Omukasheshekera izoba enkuyanja y'abantu yayishuka ha mwanya ogu bwa nyuma y'emotoka y'omuhindo watekateshirwe kuba yayisirwe yabire navuga okushanga omunyanja yankugutera rutoto kandi obwe kabiburiza misho. Kandi ninyomwe yazora emotoka ejo nkibira hansi nkiyayo ne namba yayo nabwejo government twantusaba etwongere obuyambi okusingana munonga life jacket abo kube bintu nibikira kwiza kuba nibamizaha tuburagira life jacket nebasa kutuyamba kurawusya kukora emirimo yitu ekagenda omumiso. Omwaka gw'2020 mu kwezi kwa katano habirabira na mushanju nubwo muhindo rukumanywa nka Pater Abisek yashangwa feriro mu nyanja yankugutera rutoto. Bamwe mu bashohini bashaba government okongera mani babase kurinda nyanja yabo no kujukuma obutagaruka kushangama abantu baferiremu. Nani saba government kurugiro umurimo gwo kutuyo tukora ninda kurugatwa obukurugwe butwayiza tubire takasangira ukizibu kindi cyo nawe bangu banagaho umuntu babagira bata so twantwenda government tuyambe so twabishaba government uteka mamana kuba hano ya obwisi bw'abantu hani bwinji burijo mirambo nabagitiro ko barita bagina gomu tubakubitira aha ngane barita bafire babanagamo. RDC wa Kanyabwanya nagira ngo government bine kutaho kamera mu mwanya ogu aha kubahihi buru kwezi nibashanga umuntu anagirwa umunyanjeji nicereka ngo inyanja ekabagiye kushaba mu kujya abantu biyeme by'inyanja konka abinazi ningashi abakunda gukora bibi benje kugikoreza nka hantu aho koreza bibi byabo eje nyanja ehikire hino muhanda abantu no baleta abantu babanaga mu biruka ukiza kushesha nshango mu office report ngubashango murambo rutoto emyaka je yahwiraho kikakikora kiri ha monthly basis buri kwezi tukushanga umurambo konka abantu batari baburubirizi bakaba bari abantu bakurugo ko yareba cyita abantu zambarara zangaye aturubirizi bashanga uniyo kubanguhira kubenyanje rya muhanda. Ubwa nyuma y'emotoka eje kuboneka abatura hatano bashaba polisi kuronda bisiro muhindogo gasha kwa Chiro Ramadhani.